Inu ni Mutongoi TV. Uamukitata mwenda museisia wa Mutongoi TV ngwatani ya mukamba ne gwateke kwa chaku kisende kwitha kicha kwa ila na chako endese muthenya no mundi ni muthenya wa katano na wana wavika muthenya wa katano umana nduli wa mwana wenu va Mutongoi TV ngwatani ya mukamba wena kwa Steven Mwema ambia na nene naitu @Mutongoi TV ke director Mwema tutumete #wenu ndine wa Facebook unotokwata Mutongoi TV ndine wa YouTube Mutongoi TV official Instagram wase ambano uko na Mutongoi_TV no the Facebook page ya kwa wa Steven Mwema Kenya ikithia muthenya no muthenya wa like page yesu no mbona bune na musanino kule yaka no tumani wako nikanaende wesethia ne twapikia kusoma namba ito tumani mukubi ni ile 395 ile 395 no namba to kwetha titumia ya tumani mukubi muthenya ni wa omuthi ni wa Steven Mwema na ukethia no thochendeni wa Kilungu na muthenya ni omuthi ni na musani mwini yani la asoili mameta mwimbi kone na musani ba studio nikanaende wesethia ntwa na weno eka hata na sabale yake ya wini ibikite ba wamukitata ambude na sabe bwana you ndi tutambeto likantheni wa sabale yaku ya wini nendo sisi that camera nikenda ukethia museisia mutapiniwo na umeto bane kenda wese ende no amana weno ula tuna ke muthenya ni wo mundi asane muvemo no wana Mwema isito nitwa Joel Ketingi wa Kitheka ina ni mutangie na no mombite reference Joel Kitheka nunu ni mutabino kwa musio numete kundo kwita Embu County mbere pandu vetwa malikini kuniko ni siaitwe ngasomea na angeania na no kundo yasa wa wini na uthukumu wa ngaikuo thini wa Mwea na ni mutangie thank you. Yeah, kwa huyo mutabani? Ni mutabani wa kwa musio thini wa kanisa wa Anglican Church of Kenya kana wala witwa ACK ni mutabani kwa huyo. Ni kule hii. Sindu isi ya wini na mutabani kwani sienda imwe. Ni lazima wetha we mwini wetha mutabani kana we mutabani wetha we mwini. Okay, tio langida wetha we mwini mutabania lakini ni weto twase wonde no weto mutabania wini ni weto kwa huyo kila chambio kambio be ni wini alawi ndio utabani wasioka ku kambadai na nithe ngithu ko manga ina nzi sionde sia utabania ona sia wini na kila cha tumiki umana kana Joel muthenya muno wini ni chao twasengia nani munini ota mutuo ni twatwa kanisani na ngia nane nete kuina tho ni munini ndiendo na kuina be wandu na iferishai kana na ndo ni bingi lakini ndo ni sia dhalile ayuni sia dhalile pio kabisa baba ndo tongama kaine ayiba ndongama oneka mono yandu million nengo kama nini na nitavani obo okay wo monde musumbe yuni ukite ba ukite Embu kana ne ukite Masako alafu niwa kwetha yitu twangwese na chorus kambe nikenda tulikamboya abo dance okay kawaida mo no abo dance panini lakini kisa Josephina nondo ni matuka kumnambe kutabana na kuina ni maingi na ko nithe ngithina ngidira kinando mithemba na ko withia uyosi no kane wathela udeli ana tension hata kudina attention sometimes no why ila high school okay wa you ko you ni parade na ni watu boyo mundi kana ni wo present kendo fulani kana wenda kapoem yitu tukwenda o present muthana press giving day no either we mapoem alokete udeli ana attention mundu adeli ana attention kwati kudina attention kwa hivinda ni chauni ndikana ngiambea kuina mbe na mbe ni primary class 8 na yuko na nengio mwana ko queen ya chorus nuna ambia na amba na sani wala kina soka no savina na wethe ati unduso wekala ndeni wako alafu nuni secondary nuna ambie kutabana in fact na ambie kutabana na ndemo tangie nuna ambia ni mutongo alafu na nengo usi otabania in fact someone yakwa yambe na tabani sie within 5 minutes na ndina dakika 5 nae musombi Biblia na ngatabania na ngapoya na ngamina ndadeka itani nundo evinda yakwa yambe ya kutabania ko ngamba mbe wa kama na school ya boys ko ni manyi ndu kilomo no kusese na sasa na form 2 lakini naona atabanda ko mabuna ambe ko develop na natethi una aratongela maikuo mandethe sima kana mabinda maingi makunga mabe wandu makwina makutabania ko ndo mabinda suna nenga wanandu mama ndone thisie yukwitha no nunga membe wandu na ngaboyethia na ngaini ya na ngeka maundu na from there na you twasini na kwa na mese okombao no lika na kathi kala wini yambe ya wapi wa kwambe ndo isako kala na ini kala ini aye kala na ini no didikana we Sunday school no ini
ni Sunday na naambia na yuni primary class 8 kwa ni Sunday school inde ni lakini hata sikana tuka mwalimu wa Sunday school ndio sikana tuka mwalimu wa Sunday school hivyo nasoka ngaini ya kama ni sema tu wapi na tukaina namo we mwalimu wa Sunday kana we said no ya kwetha we ngaini muno pesi ndo we grow up kana uyana si limit yao kese ya kwezi ndo imota tonda kweka kwe maundu tanji kweka kwe company utetha we na sio ukese they are not away confined bandu bamwe kwe maundu tonda kweka Idemra kana atangewa you evinda you mwalimu wa Sunday pepe ondo andu meko expect we mwalimu wa Sunday pe ondo meko enda wekale pesi ndo imwe limit yao kese that muno we mwalimu wa Sunday school with akila muno kusaiti pastor no kusaiti kanisa ne kusaiti na nimekutwa sena sio kwa winda na limitations binge muno but we mwalimu wa Sunday school na kana we mutabania and on the way there and menda man mutuo wake wili ateka kwa unusi yangu ngida ko lothi wetinda na witha wena limitation binge muno ndove mundu nokonekana nake ai musu mwalimu wa Sunday school kana to asiona we mu you naambia usome Sunday school ni secondary saingi you ona wanda ko ina na yetu inda no the ina ai mundu no so ndo ndo ngero kana niko etwite menda wizo ti ku Kipeti supermarket mundu mutange wa Kipeti supermarket but we mutange ni lakini nikatha kino ni natwanie no we mutange by the way no ni sio twana pando ile ende ko ile in fact ndo ite mutabani otakwa na niwe wambi kwinda kwanza mutabani mbe wakwa ko ila na thoke arusi peka kule ni wa rekolo bula then you know gide kule somewhere twase kawaida although nisema tu kama ndio masenzi matuko na mrembo no akati by the way lakini ngebinda itu no ngithawe mundu muno ngina uichoche winenge bina kone na identify ye mundu in fact ibinda yu ai kanisa wangire kwethana kidu kitwa deacons na makiata choba no binu nyana thukuma na akuru yunge thukuma na akuru no muswitha kwa imwe ni kwenuka iko na thina ya mrembo pastor night wo you fere ya yo itabania nyona ndienda na education kiloko tabania wenda no so obvious wana mundu amwenda mbenu so amba kwa atwa kitone sula alafu yu mwikadilo wa mundu kwa ina moni yu aitabania niwe na kusiwa newe kwa masama ingilo kutabanya yu ana ngwete tusi yake you know maba una mu congratulate obvious no gino man the balo kwa mbia ka entry point na congratulate someone nzio from there to ambia ko chat ambia ko nena na sio kana tweso banga na tweso twana usini mwaka wa 2013 niko na twani na twani kama na kanini muno like ni ngai museo mundu atwana hii life yake change yata watu wana maundu mase by the pe mundu na twana ita mitukine una mukulia ambia hii ona nyindiko weke bathukani ni wondu nenewe niko lingana kalamu ikale ukwate mutwanu na atwana no maundu mengi ni masenza sia nwisita win na ambeye nde mutwanu na that spot ndo album yakwa yake na metie 2012 yura no kena atwana yu maundu ni masenzia ndo nekala atiwa ukekala ndo na dress atiwa con dress no gina yuetikala ku control weke mundu ndo wekia ndio na we sawa ukasenzwa tumundu neka kuduna enda no gino kalimitwa yunisu ni wamesa mundu ko to twathe twingi undu itangwa ifa toke ya affecting no na wini nundu naambia na kala miaka kadhanda umya wathi ugino ndo yu priorities yake tiso siakwa no githa twambe twangiri yu na musie na ni mwathi mwa pengine na siana na mwina maundu mwenda kweka no gino balance like kile kimono kueleanwa na ku balance maundu methenya ambe wa mino twana hii waholo nisimu pe mundu ne wi ayase ai madam asia methenya chimo cha ambe atwawa esa kwitha nisi ekala ilobi esa yethia olilo ni kuthi kwake the bala na kombeta numba aketha uma wi ane the bala na kombeta numba akezo realize kaiti bani bai ni mundu no baba kulo ketha na bomba ne nisi akamome akabofsa no ngina me darata nundo nisi ana umye ko wakako lakini sikwa kuno kwaku no you neku na obvious really kwa musi na twani ongee kala musi although ni na thukuma na kuru na ke thukuma mbere no na yuko nuko on different distance no nene lakini wendi ya no letu akatwika ni wasi wakako nundu na ke nao distance no ya mlinu tukula umite na wea no na kwene kitu holo kala ko kana kitungu kitungu okay sindume no isu no sule ono mundio nikenda tulike wathini pesi ndi mundu e bachelor wenjia takoya nesiliha
Owa musele kaisa niseme silio ke wana ndo kwetu. Sindisu musisa akula yumuna minotwana. Nisi unakonya ke unanjaki. Kana kuyana na witia menye ukaza kama na ngine next week. Okay nye ondunia yetu ndio tuseto meana kwito kwa imu yetu. Na my mom my very strict. Ona mundu no strict. Ona mundu na kambo na ngebetia ni mukale we. Na ko twayero twese maundu onde. Kuwa kuthambia meyo kutakiwa kuna ngo maundu monde meka my mom nundu wa biashara. Asewenda uya aume. Ko ni twabanga wana ndute umundu ni wo mukono like zumu kwa mjanja bani ni watoloka mu ni nakwenye second mo nisa imoto na tena mwingi muno ona atoloka no sino nyengwangu ko maundu na tutongi no nini yuko benda mo na ndute yake umundu yakuya kuwa na pesa ya kuthambia nomba na kutukanu ko na nisi ni kawaida ndo kuthambia miyo kuthambia nomba kututa ma utaso ndi na nini mesi ndo na yetwe ona mundu ndo sainge to police okay the my wife no ni personality kanisa Anglican to place abantu bamwe na parish yake nakwana na parish yakwa ko sa no bindwe we ka parish ine no mwere ko kanigo ka thabia miyo yiko ina manie ko iya ni muthe una mba kwa inde unangatiwa onenda wikondo no waka na wipando na wiwiane kwake ni comfortably ni nguthambia miyo ni wana ni wesiana na twe kale you got the night challenge lakini na onyusa yake unajua kibado tu sometimes wewe kana kidogo ka privilege iwe kana ngino ka enjoy to different lakini ameko na no ngino madison tu asiana usikana kono le kulo baini la ka ta ku ngino ngina lakini ando me separate ukese de mundu mwe mbaza onge kitu ikana me kondo tofauti pa idabe okaleso peka leso nundu na kana ina akuru na Kembu County we can distance yesu na musala kula na thukuma na wake uko wetu wezesha kwithia kila weekend no inuka alafu we also take alele we also na wo waigu ya mukawa na we mukawa we off kuna kwata off Sunday kana Saturday samo no ndo inuka kwithia kwa mwe utonga itaimwe kana maita ne challenge nene muno by the way tio no mutho kwenda no twani ye ndibe twatwani na twana ka live ne ka thela ni wasoka uyane na ke ni wamutia lakini wenga ni watu pedisi pesa okainte so thengani nani ukole mundu athi Bible school we abundi wa kunena na wase mwingi kana niwa we niwa hai pwiti na nimumbe wa onatila simane tumeka maiki ya nili kana mwalimu wako wa kindu kita miletics kana po tabania watu no kino kenda on the ball kwenda kwe speaker na kutai speaker kwe micro ka kutai microphone na tuchallenge muno no sini twenda ngina na babida ma kutabania ukatabania class ni kilo somea alafu hall na wako unoza kwa evaluate wa utabani siata no iweka no stama kizungu keili hata no balance ya salmon by the utabania timu bodo na you know ngina satisfy anola me okuthukiisa no ngitha wendo kone to that we to no ngina winde na wasia utona kwiwika no in case uno kenda itabia ndo meana na stima yai wikara no kuno ekota bane ndo stima nesia ko tinda tubude tukuna na wasia nene yani watu kwiwika na ala tukandiscare wo though sometimes ko ila tutumia ma speaker to discare ndio kutumia wasia munene muno ndo akwa affect ninge andu lakini ngetha na ma pastors pia mandi waso munene aya naende mondo museisia wende na usese kilungu cha wano va Mutongo TV ngwatani wa mukamba wina kwa Steven mwama ninena nina mundu Joel Kioko nikendaise kana Joel kitingo kitheka ka Joel Kioko Joel kitheka nikendainde wese thani wa mana weno va Mutongo TV ngwatani wa mukamba ende anotutuma ni watumani mukuvi kwesila ili itatu kende mwe 5 yani 23915 ili itatu kende mwe 5 ne namba itu watumani mukuvi va studio watumana mbesu no kwitha ende wimbikia atu live thini wa Facebook by the way na usembe ba Facebook ukatwethia Mutongo TV to live nombo na bune na Joel nikanda ende wesethia ni watu tabia undu wende ye nikanda ende wesethia ni twakwatia ni wasiti Nairobi mukuru kwa Ruben tui mitambo ni Peter Kisongo ni muvyamo no Peter Kisongo ndo akunena ndo akwendea na kunena ni tunako tumani wa kumugube wetuma kwesela ili itatu kenda imwe 5 Wilson Muridhi umbete locked as usual naende ningwendea na kusoma matumani mako ningwendea na kusoma matumani mako kuendea na endea na kumatuma thini wa namba itu tumani mukuvili itatu kenda imwe 5 ukasioka ukambia ni Joel wa Parklands niende na kuiloela mbevo noyo mbingi vamwa ni mwanzia Frederick na Mother Kelly tukambia withukise usese kuma karaba
Kamwana ka Ngamba Kajiado watching live na Emmanuel Motesia tuova mwene ova Munene studio na Kenyozi Kikume Nola Emmanuel Motesia Ngoma Somba Wilson Muridhi ukambia locked as usual. Na indi ningonda usoma utumani waku unongonda kusoma utumani waku ndini wa Facebook page ya kweta Steven Mwama Kenya nombona bune na musani ende nokwa na postilani kitebu hakikisha ende kana ni whether ende watu utumani mukubu kwa comment section ende ngwetha ngibitia nikenda wesethi atwe mana wa city ata ni movie amu naonda kwenda usisa Joel natulike ba kwa song kwa music wathi waku ambe waandiki wiba waandiki kwa la rekodi unaandiki pesa naandiki ni secondary nasio ka ibuku ya yona ndika no naandiki lakini ndino ambaye tena nikisi ambe bila unatonde ku record pe evinda yanga hii na pe sikia kilio chetu wa umbiri na mbadi kadhaa sasa mbadi na sia andu maambe kuna maambe na Kiswahili niki wana mundu ambe Kiswahili hizo sio kwa bamusi hizo na ni ugondu basi ya kwa siambe ila mbinge sasa ya Kiswahili na nina na kuru jiva ndio fall miso ya kwa yambe ni kwa semba dile tu sia Kikamba na nina sio kenu oswe binda yange andota mawenda nge mno kwa isia Kiswahili kuna sio kuna atwika ne muno nine ni tata na bila inabati ya Kikamba kwa fall yakwa yake na sio kena nambati sia Kikamba si mbinge dopa yai mwese ya Kiswahili usikwambe wa Kikamba wasiata wambe wa Kikamba waitwa evinda yangai evinda yangai ania na noyo iseyo evinda yangai ania no mubaka oke ya si evinda yangai ania we ndikanda kambe ngati wana njawazi usoni wambe lakini dia wiki ya YouTube no ndo yambe ayo nise tuyese upo wa quality muno ni wonwe studio okadho ka record wathi la yutu asura mana yu kwe qualities na want lakini ngene ni siete na sana ngai face it soon ila audio record wathi usiase cha ndani wa studio matukano ngino kasembe quality ya studio quality in terms of in terms of production yani produce edha ka wathi wo iliata ni wathiro na kwetekeleka usiase ndu kana usiase chombi no ngina imbalance the beats na wase waku no ngina si harmonize with wathi na waumwa ti with them beats mwens ni faster wathi ende kapola no ngina the wathi ni balanced atakana wetu kiso wathi no kugwa wase wa mwini na instruments ni sienda ni itie nikanoke wathi na wetu kisa wathi muzondo emomana wathi na kugwa pe wathi muna discard ni producer kwa findio tuyaumia findio ila wa wetu kisa ambia wathi usu ambi ndosa findio wathi usu ti gore onaosa ningume pesa lakini uibando wethi yuna authu kisa ambia na ndu ndie whether nina na wa set of no la wasa ni man ni nana ugo kwani wina na wase ando kama mawaze maana okay ni wasa tani na mawaze na ndo tu wewe mutabani stories ni yao okay no setu ya watu isoma cha history wa satani kana Lucifer I like a lot ongo ya sia wini mulaika mudhamba mukelobi tu na huyu yake wa ministry yake ya wini na kwa ila wa longilwe ko unu se okiona Dawe no mamlaka asio ndema wina ejo na sainge wina la ukathia maondo mateko yenda na ungaini teguithi anu kwendeka muno ko okiona tuka okiona guo na no tweke okiona guo na ko ithi ambazi singize no ai osino wa kumota yanga ikweli lakini ongeza na watu kaelewa sometimes no to criticize ambazi muno kana ini lakini ko na ngina na wina we kacha muno so meteba ayeto bana wini wo tayi wini wo kamba for example naturally ona toina mbadi mthemba ingi ni mbenga usino wathu so wakamba na yula ni mama na bi mambe yoko in fact nesi nyenga ina wathi gospel mbenga ni wambe no gikala na sela ona nini mbali seino no andu imake sai ala mambe mbenga sa gospel ni mambe muno kwa hasino wa kanisa kwa mbona nyo take mangu kuna nota chao wethe lakini andu maile kwelu atikana no ngino kama na wathi na humo waku asoro ngazo tai yangai tobe mwini nepata nake muno the late Jeremia Molu na ngi watu zentu onanie na kikabindo kanini ila woni ulambe ondoku ando ngini mamo krete size ana ni se andu lakini weni wa ngamie no lomu na ko wathi asoro ngazo tai yangai no mwini la kuina sawa na metuo yake ni mesio nyina se wathi asoro ngazo tai yangai unando kuna na beach sieba sawa now elo dio shoot video hii usiache chande na director kwa video kwa video munono ngina mbende muiwane na withe no ku direct nesa akakuya
nusinga kwe post ya kwe style yako ngamana kwe nginya kusisa nzebe ukase swa ili hata osabindo ilio na that variations no ngino kasisia na kwa namba yo nangiko safindo namba osisia we are wake kirarite video su ya tho kwa ili hata ne video kilia kana ne video ite ne bula nete koni tusiasema ndo tasu nikana na hivi shoot wa ndo sana still quality ya camera yake ni quality ili hata sio to camera tu sio kona tu kao na wosa kayo ni kendo ketekeleka koni tu consider mno consider quality ya camera na quality pia producer ndo enda na producer museo I mean kuna enda na camera nzo na enda na keu ya naonde utona koni no kakombea kasisia osufi ndo sia ko sete siliata ko sete ni meko odo na yuni sana ko na yenda ona mbesa ko i video usisia camera usiaze kana nene kanini kana usiaze cha aya tio nene ni like pe kitu HD odo saini yo pe 4K na mando tasu HD no resolution ya full HD 1080p ya okay ya tumuno ona kaka nini lakini ile quality no ile kamera ingine na mno ndo mato mno kosa kosa mitwano lakini hivi ya faike ni badei Mwendo musese wende no sese kilungu cha wenu va Mutongo TV ngwatane ya mukamba wina kwa Steven Mwema na Joel Kitheka umbite good mumando tuko good va Mutongo TV ni Julius Keni Lineto Avinya niende na kuwatch Neva Isili Kamos Christine Mweni ni Kalundu watching live Sylvia Mwikali Kumasaika Nairobi SEK is my brother church mbariki sana endeleeni hivyo usino na Sylvia Mwikali toa kwisi lakini katwenda ini okulia wadhi wa ulawa manethisi wala byandu pyono wadhi toa meko mako na umisie album sio ndeni ma umisie 2012 meko mako ni watu meyini manikanga na nina winie mno special ni call ndo na bisingiso kwa the college ko ni neto mno ni college twa the mission na wina mno special ni sinja kwa to pone mno akwino kamba lakini na nina winie mno kirenyaga na nakuru ile isu na wethi ani wadhi ni wetekelekete wetu meko mako usu waza record ende na record 2012 wadhi usu performia muthenya wambe no ndikana na performie pa meko mako na performie kanisa ni wako na kuri bindayu kwetu Lion Hill Parish Pipeline Nakuru ndio ya binda yako yambe ko performing stage kanisa wana kuna sio perform Jehovah Shammah Mission Center Nakuru na kuna na winange ndo nene kalangire Nakuru na you akini Mose kwa dimu zikwaza kanisa kwa msina wini itayemwe once kwa kanisa muzine wando yeo kamba tu Malikini kwitwa Malikini moya embu nikiwe kana ni konzu yetu okay o ina enzetu yu Malikini ye moya yembu county okay kwa moya ni ando ngema tu kwa confuse ndo pe moya ya Kirinyaga county na pe moya ya Embu county yuko ni mete moya ya Embu county no itarusi okamba masako ke tu ina makwene pe mo ayo bayemo nayo na yetu tu ko kuni kala kamba ainge muno tu yange in fact moya bakube yonda ni takamba ndo karaba makima governor wenyu no ngawa wetu excellence wa bora ula yu chairman wa governors Martin Wambona we governor witu ko tu yasio kamba tu na thina tu na kiuo tu na chao nyumwe thamwe kundu kwenyu we yu ta yu kwitu kwitu tutwane ba in fact zetu mvakani not twice mvakani wa Embu county na Machako ndo pakani na ya Masinga in fact kuma yukwito musina Masinga tutabaki uno ndateka no sembe kiu no yukwito mwe kula kwingi to yesekela kita pipe water ni chao ondo mo to ngangane akiu ko kwito no challenge no ese akila kitu tukathanga no ati twatwa pakube na sauce ndo kita ba buna mitongi tukambatia no kiu cha pipe na soko sia kwito iki cha pipe mumasiba tutaba tumasinga na rangi wala medino market makawona kiu kwito ni expensive na kiba kuve ndo ile hii mutongi kasoka kwito ile mutongi ni shilingi 20 kana 10 iwe na wembeza hii shilingi 20 na hakuna kitu ya ikira mukawa yikawa kiu kila kuma yala me kire biashara ni kawo kiu cha mutongi 10 kwa muthenya ni mbesa mbingi uikombana la mena kiu cha pipe market ko make ba kiu kwa mitani alafu tena
kiucho source of your stick theu nundu kitaba chuno jo kunwa ni ngombe no jo kiuni thana kuno ko imito muno kuma fertilizer ata katakasio nde no iwa andu mekiwa bandu betatu ita kwa kaloko mo make ko sini na sino cho tunywa lakini ninge tu ikara na icho tu inacho no resource la tu afira no pala ni thukuma pala thukuma pe kiucha pipe ndi complain no ni bandu betu asiaka kona ku ya kimbere mun nini kesi nondo ni kembu no kesi kembu he nini kesi ona that imo no ni tonda bana sana muje kubida nondo kola kuinge ndo zito ya mbere ni kimbere kembu kwala ngine ya mbere na kuyo na nini nenda kwa sei umunde tu wakatana na vani Mutongo TV nale kwa sera umunde mutanyo wakatano na tuyava mutambo wa Mutongo TV we ndizo tongelela kana muzikiriria wakwa nera kumunyitoke ni mutambori isi kwa sera nendo mukwata weni mutamboni wow Mutongo TV yue pundisi nundu ando ala mebu asaronding metha mese lango Jesu menda mese lakini tsaingi tota bana sona kikamba nundu ando ala ingia tando ando ala ko maiti kilitosa bana ya Kiswahili ko ni mandiscard njia muno kutana na Kiswahili ko withia ona Biblia ni tatanga soma na kimbere kimbere okay there ni mwenda ni atakumanye na ondeniwa ndia tuma kanisa ni sia kwitu sia muya kondo meto kondo kito mbere no ni kuonde ni ambere athei kono ngina ni kasma ni kinena unique unit kono kieme lakini neku nondo ni chonenywa witha andu ni kine tukinene tapio na toelane tavyo na eka kutabania na kwina pia ndonge weka pase nita profession ya kwela na somete ta na ekani ayo una ndiko tabana na wini asomete cho na asomete kitu fashion design ikita diploma in fashion design na nina ametoko mangeo miaka 5 lakini no ni silasia we fashion design no ni silasia ku isome kapata ndo ya interest yako na naipata yo muno na nipata yo muno no ni nende yewe no na selfie ndani no se no ndima ndo ndibara suiti muno lakini no ndima ngona ndani ya ketenga ngona ni na imbalance ne so nene zinegere tamukamba ndo kaambia mumia makosa ne presenter mwa tekana bomila ando nimekona na in fact in our college I was the best designer of the year in our college iwe designer maana inanisia soko inanisia kutoa lakini mostly sad sia kutoa ikrare ko ninda basa bundu no kometuma ngamuya uwe metuma no ndumie kindu fiti chindu me na ni ukole nikendo twika mutabani pe hata fulani wale ndo pe nona mweke yako lazima ndo ipite ko uwe kendo kapiteleta ne dhane lazima mundo iki isuni elaju na msalaba tilasa msalaba tu ni kwenda kwa in fact kanisa Anglican msalaba kinaweka kwa kanini winda wa bishop lakini msalaba munene kwa msalaba tu nina maneta icons ndo awina nini nangizo kwa college in fact nangithi na mbete na moto mengi wese au jana wese kumi mbete nina mbile ni pacha lemwe na ati ayu na eno yo official no isinge no ni saike kwa yemwe lakini isi ndo ikambete ndo bishop no ikite mbete ile ni authority no ni sawa sike sisi peya nenge bishop ndo ngina yake ya musi na peya kanisa okay no dineke mbete ya kanisa ndo watu wa kanisa na nikule wiki tempere sina isa kuna ka challenge ukese there idhitangaze tikela bantu kana no twanire matukwaju kwa amo make atu mate atwanu na no so kwenda nayo by the way lakini saa nyingine no ila na mimi nini watu no ni masio tuko by then ni masen most time dikomana lakini no ndisa kolwa ngauma mbande na pe bina mono pe bina yola nduke na ruma ne kuleli kana siondo aino kulei ila watu kuina wetha na watu ikawa ka celebrity kama themba ando mambe ko mana na ila utabanye na ndo ni mako mana ko mana na ndo inki udili ana challenge chata kwetha we famous na no isi muno ando no mambe ko take advantage kwetha me famous makambe ko manda na kuno twanete we got by the you ane na kenda nikawo we mutabania na we mwini nisi ni twana sia menda ando asa hiyo pe jamaa ndo dana kama ndo Joshua sio dae mutune sini nikaza ngeno ndo dimo asa aye we mwanza tayari na we mwe baada ya that challenge ndo siasa sasa ingi okay ya mondo utawe mutabania muno nakana mbe utabana wisi ndo muno kondo kwa pia muno be wandu sangi no wine ando makoko congratulate angine mendo kongota angine menda kokoa you saying no ke ukenenga limit lakini mwando makaelewa
pe ukenenga limit tawe mutabania no gino kaiya kwake na kan distance ka kunondo socialize na yes nando ba kuna fans maku lakini no gino kamonya we onote mutwanu onote mutwanu no baloke utaba ni sense nando menda mauli hili menda be maisha menda me momu imawe mutabania nondo gina dressing miendele na kulothi ni kuno limited twiko ko ndoto ndo lakini tu na gino bikiando ona kutaba na gino tabena no gino namba na kundu ko ndo mapikio mabunzi sendeto ni kana mewe ndeto lakini be kundiro no thio kethia kana ndu konekana namo lakini na kwani nasia no gina kuikale ona lo mundu no gina wikale na ndo aso ndimo maku na mo support and ndo ko ndo ya basa muno na ndo interact lakini sai ngino da ko na ndo no menda to kan dipand kethia no mo kuna simu anke no tawo ma ko onchi wa with ya sai ngi pe na ngile ndio stay nduma simu nangi no kwenda ungeoka nanza ya endo muthethe isebwa wini lakini wande angewethia interest yake ni tofauti na kiloko kutabasia ngalo wa kwete ninge ona sike bathoko no somo kulo wa wini usu ona woibo no ko kwenda tu ambuka point ben muona netu ko kwenda na challenge bingi wa mulela ndo kuthaita witesa kana ken na ida kunisi no yu wa no mtwara no ngino kavinga mibakayo yo ndeno ngino kavinga mibakayo ndeno ngino kema na we na we lo nengetwe ina kuungamia ngai na kuungamia Kristo tio ndo mbobo lakini ngina we yumie do no ngina we pana we do mundo mwe pana ko mwe ambundise ka we ka kwa basi hadi nusu ndo okay no ngina ka mando mo ka mundiscourage mama nusu no ngina ka mwe bantu anju to endena business serious business na maondo ma ondo kana ma simu ni fact nendi discourage simu sasa kwa saida to sio tuko ni ndio saa simu not unless then simu emergency simu imebindi ko maana we kuna simu saa siana na kelo chako ni chao no na no ima the intention by the na sio ukomina from that sensitive no mrama the tuka ni kaondo tu ni kana akumenzi yani ko we tu we mwene we mane na mna limit sasa kunela wale kando we matho chako no gino kama nenda bandu mukomania mukabangeri bandu baseo ni bandu open no tikwa kumumbanya ni musani we bawlo kwenda kweza collab nake ndi mwesili munovo wa collab lakini pe msani ngwesi na noto ika collab nake na nisi muna nake ba imetoke ni to Peter ka scratch ni ngona noto ike collab nake pakusu na no kwekenge na mukorino ikwinda yebula na ondi enda onengera kasiri kau inda ki kamba na kikorona what there ni musobe no ko studio eto atumita MC mukorino Mombasa lakini nenese tono to pangani na kinojolo muno Peter ka scratch toka korambo na ke na pe mwinyungi tina mrete zipina baadhi yake si akiem na nitoko ika korambo na ke stito wa Reverend Patrick Njana ni mchungaji mwenzangu mbere na ke tu na mwangu wa kwina na ke na ini alangi to no koma na mwina sono ngase na interest na ni mutangi yoni so na ngoso ni kuna na ndondo na mate atangi bavondo na ndo kule umathi macha manda mudusuka na ni mutangi no ngino kana mito ya mundu BBS yake ko unatoika collab no ngino kasi mwini na pia wini wake wili hata ko no ngino keda anti ni balance nyokulia hii mwini cha pe mwini ni aitwa Kithungo akweta kwa ukatokona kama ka gospel no ango ni style kana twina nake mwini nake kama ka gospel pe na okay dia sasa tuipaita oneka na ndo bato ndera tena vina vyo na uyawe lakini kina ka gospel okay ndukwenda kutoka Fishers of Men no nendo mavika by the bina no huwa ko le no bina no te ntisi na kota kaniko na esila sia no na twina iyo ka Kithungu tuna sanita na ipata sanita muno na ndo wa na ke wasia museo basi nendo kwa tangu kuna mbe sanita nini wa wasia museo nani watu fadhi tumoto wake toito seo ona mpaka muntu na utethi kesi yao nini tukia sendi ukaendi kwenda nini tukia sambadi medemba on that long as in a message yudi kwa ate you kala kage ka ngabisane no ngabisane na ona pekange winete kasia thina ni muthuku na ni okuya bathuku no sino turikirite size yangi no na atabania na ngendo cha maembe ekata masomo tumani mukubi mwenda musese neno sese ilungu cha weno kuva Mutongo TV ngwatani mukamba wina kwa Steven Mwema nina Joel kitheka wasiti
Toby Samson na watch nikiwa Makindu ni sawa edhawa wanatanezi Kiswahili ile ngitumeke kamba Mutongo TV na nibabishaga sana ninaangalia nikiwa saidi ya Kitengela na ilinipenda sana musainini wakezwe muno ninakeza kama ndo anono na mambandike Kiswahili mona tanezi Kiswahili muno lakini kila nithanezi kikamba Esther katile kuma mali kine na mukethia muno to imwe na Mutongo to imwe va Mutongo TV aya mwinusuye sawa mutabie ande yunga ino kumukilia asante aya ongea siti mwinusu nende wone mbathisi yake mukethia muno nakeza thanks kwetu ni Mboni West Kikima napendaga sana kutazama Mutongo TV napataga mafunzo mengi ndo amona tanezi Kiswahili yue director peka countdown to that nako nenda osisi hii peka kapendo that nako kakupe how many questions can you answer in 30 seconds otokoli otwela isi utona kusunga in 30 seconds director nike ndio wese ni twa na utona nike director aikia that countdown ya 30 seconds ni stage hiva ila wende wako sakwina stage yani bandu utona kwetha uyenda kweso perform bandu ukase muthonyola nga perform bandu bauyu bandu fulani ainge iwa moyo muno mbe ya deputy president olawi haya tu tayari director ndo afika haya city tatu si ya Kenya 3 cities in Kenya Nairobi Mombasa Kisumu women rep wa Makueni Senator wa Nairobi Sakanja Johnson andwele mapo iwe ni Yesu kwele kabeta parable zitatu the parable the lost sheep parable itatu the parable the lost nekadela yeah parable itatu ni siale Sisi yako. Yue. Pe bandu bangi pe ka section kangi kati time ndikaina masa. Ni 7 questions omela isi. Yula museni wa kanwa ni wamana yulwa wini wako yulwa asapali yaku. Nenda akomana we outside wini. So no tomakule monza tu ile isi yulwa wako. We tayari. Okay. Screenshot ila unako ni ya mwezo na yacho. Screenshot na kuna ya mwiso ni ya Kathy ndo tuvingo to celebrate 24 years ya anniversary and also mbere. Ipinde ya mwiso wa crash ya mundo ende. Kweli asane de kana hiyo. Ndo badongima wena. Wana takao. Uko takao. Okay. Kindo kimwe ulilikana chao yana na ndo isa kulwa event imwe ya we grow up na ndo isa kulwa kesa kulwa niko TV andila mundi wake kuna ngiata ngiata na atande kiwe ndikolwa na ujezi na banga ni ndibe ndambe ndila mundi na trade wana ni na bako ko ndisa kulwa ni wazo biwe mono nesa kindu wekie wazi anje leather Nike kiwa yulo na taso okay ata nekie kindu wekie lakini wazi ando leather Nike kwa ndi kana niki baingo ndiona anadhani ni kusuna mbakuli ya usula kindu kilo kiita ni chao kindu kange interview nisipe pedhi pe kukia ngai nabe kukia piu kwa hiyo imoni kwa satani hiyo ekaze ndo sisi yake mabebe hiyo si ndo kawaida hiyo kindu kilo kiita mu ocha ni kwa muko keithia ndo isiringi mubuko ndabe kindu mene tena ni kwa muko tungethia disi ningi wake ndo mubuko wetha ndo tona kwa ngumu haya kindu kilo wao wapicha mbesa mbingi pio nacho nabo wachambe sambingi nema pati bakwaka mumye mbesa mbingi mwana mumye mbesa we kuli ya mweso kwa tushie high school memory yemwe high school memory form 1 yese ibine tuisoma kwa bullying kwa hivyo mono nasoma sikito wa Karaba Boys na ngithi kuna nilikana mama ipato ni mayango aiwa
ndukatwae kibona ki karaba niki uthi bundu wa kunywa bangi na mandu matema seo na yo na thubite ko ila tabikebu kuthoko kora twathokio ni kwe wathi na kwa ndio muthenya wa keri na kwenda kuisa na mana musele undu ambe ina mandiame ya na kwino kwa twathi twabundu wa kwira twaina nine ina ithie mono tuwaite ndumi nundu kwito kwina yua kunduko ni kuseo muno tuisa sele mwathana kasa sele ni musele mwathani chito anusa school cha koko alafu kasauni nama kwa hiyo ayutu ni wadhitu mono nundu tukira kundu kwina yua kwa hiyo na memory says ndio unaona kumwa makobu worms kwita masito fani kwanza kasone tusito fani yani nuli kana kamwe lakini tukawere no thikwito weno ka ngo thikwito kaka yutu mine musese wasitie mwamanena ukethia muno mukethia mweni witu naketheka Magdalene Kalondu kuma Kena ukethia musani usu muno Mutongo TV na wapata pwani kiwa Mlolongo ni Eliza ni ungatu ni wa nomba thimete muno ni uokite seki nicho no kiasi ni ando onze we kwa kweli kigamba chu ni ngozoma nondo kisoma wa ne Susan kumambio ne kethe Joel na yumwe ande asante yutu iminai atwelese yulwa wathi wakwa mwisho hii wakwa wa latest wa hii ni kwikata chothi kicha bedwani sa chothi kichothi kene kiba ni kala tu songa okay chothi watsu imbukia na ikine kala bandu batu maitha okachothi na unaona pe kindu kitwa kinya biko ketha na osia ndo songa nduthimpe wathi okaito maso na ndusioka ne ndo ndama yisi sengambe nene buna sisi ya mutwele wa munona saingi mutwele wito wenda bya chothi na ngeno wathu na bite ka situation we kataye ka so na wandikite tene lakini kwa na bito kya kaundo we yani mondo ndo wena tiwo mekwendea kuna se bandu yani mwikale wa mundu bya chothi keu no bika bandu kethia maitha mathuke kila bandu songa mbe na ndosioka kulona umie no witha ni watukayua pala wabikanita wa ungama ywe ne yama si ambe ndo se chothi ambe ndo se ndamesu nikana na kwa itheni kutona kumove na kuba tsu ambokiye ni that situation times yo muno na we nina challenges maingi pio na ko ni wona boye nkai ambe ndo ani se chothi ko na se chothi chu na cho na wazu ambe na bize su ya chothi tu ithoka chothi ni kana withie ni na ne onda maya ko ya na ko withie ndo na kwara kusonga mbe na kawaida mukalo wa muno tha bya chothi keu no bika ndo ketha ndo songa na mbe yani we kana bandu bamwe na no likana ngino na mandu batu ya and defense wambwe mahema usone ko dhiko ko ndana sele se kaleba no ketwa kandesh mathio ka ke mano ke mwe bindo mathi mayamba mahema pa no ni meso no ngina tu ikata twambwe mahema yato thimbe na mubango wa nkai thawe ni wa mundu ni mwikale woko progress kana mwikale umapa ndo twase atwa makuma utukuvo kan guru mwe ko thilengi kono ngino ukenda na etambia uya kuma ba ukalibange no kena mwikale wa kwengale do bandu bamwe witha mukalo suwe na thina na koni mboya yakwa withie we mwini mutabana no mundu akawainda no ngino kenda mwikale wa ko progress uko makuma level emo ukathienge no rusindu nga yo twathite maundu masono maundu manene uketho na no heshimiwa by the way no ngina kwi matharao ukathi kwina na kwina twathi kwina bandu launching na wathi ba ni na mende kuna ni mangu mende meso na tubikie tena mundu na ini yange wenzangu mweta ota boy na wethe woka wivito kwa yani ndu isi we inathe ndo wo sainata hayi kana bidu twende ndo anongeza twanongeza ndateka ile sia kwina yuna ndateka ile yu wina wathi una mama ndina wathi ndateka ina na sene ula wai wa mwaso muno anateka muonza wena wonde na ngaya nenga fefa si atilawa na ina wonde wetwa sikia kilio chetu na wokita vinda na kwa ina machallenge isi amathina sekiro chena na ina wonde na twaina na iwa ngina mse ase na hiyo wimbo ni mzuri asante kijana no hiyo na ndae sino ngina tumesiro kijana andako izinda akona nona masama sembete muno katutinio bayini wathi usu wa kupindwa ni chothi okay bendo wane sia chothi ke masia nembiketwe kingine ya maitha bisonga na mbendi sioka netina zenza nisianda meno Yesu wakwa ne mando mainge nyenda tete kwika utwele wakwa mwaume siesama nonga umelelwa ni ya maitha makathucha wea wa moko makwa haya
ni muvea muno ndo ukava Mutongo TV yu nenda twimina utabi musesia atona kukwata ata. Okay, nzelo tona kukwata nayo musesia wa Mutongo TV ni nongwa ni kupitwa namba ni yakwa ya simu ila ni 0725 59 27 55 kana ndito no weta na kikamba 0725 59 27 55 na nongwa ni still ni wa Facebook Joel Ketheka no sa Joel Ketheka kana Joel Ketheka na yake mbrange the preacher kana ona YouTube ni kwamba sasa unaona YouTube search tu Joel Ketheka no kona baadhi sasa kwa vau Instagram at Joel the preacher WhatsApp namba no isu ndina namba engea WhatsApp no isu yondo mea ku wangwa na nziesu na educate alama to CIAC no sio still ku subscribe baadhi siakwa kwa wathi and then wa channel chako cha YouTube make sure no wa subscribe no sio covinie ka like na no sio otie comment wenda wathi muso wa send muso wenda wina challenge we nini tikila ku criticize wa andika comment ni kundethia ndino ambathira sio kene bina yokete ko ni muvende na ku support wini wito na ndani ku ni support na nzo isitu ya ku subscribe basi kwa still see na skisa accounts na nzela ngube muno kuungwate yo namba esu na onenga ni skisa accounts ondela ni kete simu ni akwa ni siakwa ko wangu nia Iwa kana ka kwendesa nda vijana ni wakati wetu nene mbisi oyu ukekie sikia kido chetu mbendo nesa chozi na inge mbinge na wenda watu kwa tampau na wako wenda watu kwa mundu kwa adhimo. Asante sana. Na vane Mutongo TV ngwatani ya mukamba Facebook Mutongo TV, YouTube Mutongo TV official, Twitter @Mutongo TV KE @Director Mwema #Weno, Instagram Mutongo_TV, Facebook page yakwa ita Steven Mwema Kenya like na you pone boto vikamuthia wa kilungu cha Weno director kwa ambao tupendwa nise chuthi bai nini kana tusongene na mano nise kana no songa kana inde nonge wa nenda tusonge wathi wa kuwa mpendwa nise chuthi Bila chuthi we sawa wathi no wezi nini wezi pe wathi wa Joel Ketheka weta mpendwa nise chuthi ni woto kanda ikati ni woto kwenda kuina to perform ya mano ando kuna ani sebe wambe wana no perform kwa Obama mbite cha thini ona kiba na ningoka na sio kwa mundu no twana ngoko ta cha thini ndutende mbere mbu kaunti mbere kuni land of opportunity so kaimbu okay inu ni Mutongo TV.